Hello guys, mayong udto sa tanan. Matulog sa ta guys, kay alas 12 na, alauna naman siguro. Alauna na. Pagmata, maligo. Human magluto, kay si madam na ako busy. So, kay tingtugnaw man guys. Tingtugnaw naman dire, matulog sa tagkadali, kay break time. Matulog jud mi dire guys, kada udto. Alas 12 hangtod alas 2 matulog magkaon. Pagkahuman, pagmatas alas 2, maligo, maglabas si Nina. Kung wala si madam, magluto ko. Maliguon po ako kung alaga. Nara akong alaga guys. So. Tulog po siya iya ha. Gitugnaw po siya. Paulay may pagudto. Ana may daring inana lang kasimple ang trabaho guys. Sa live-in caregiver sa Taiwan no. Ani. Walay kapoy. Kapoy gihapon, kapoy nga laan. Yeah, guys. May piyong sa tagkadali. Mura ni kinabuhi dire guys. Ang trabaho nako, mamatag buntag, narasa ko ang mutabang kog limpyo og dili. Pero mutabang gyud ko kay happy tabang New Year guys. Ang humpaw ba? Ang hatag sa amo ba para dako-dako. Matulog tag mutabang ta. Kapoy pug di tamtabang tan-aw tag trabaho. Guys. Nang bisag laay, kayahon lang gyapon kay kinabuhi nato aning OFW sa layo. Ang atong mahimo ani para makaipon ta ba, makatigom og resibo. Mura jud na siya guys, maayong udto sa tanan no, mapaway sa tagkadali kay alas 2 matata kay maligo, manluto og manglaba. Ano siya guys. Ano siyang buhaton. So guys, bye bye guys.